Talofa lava lenei foi aso Faraile Samoa o le lona 13 o Mati. Talofa lava. Talofa lava lenei foi aso Faraile Samoa ae o tala i ou vaifanua a le Samoa Entertainment TV mai Apia. Ua saga tumutumu ai le Ofisa o le Komesina o Palota i Mulinuu i tagata e lesitala o latou suafa i lola palota ma avane ai o latou faamaoniga lata mai e talitonuina e le Ofisa o Fono Faavae a Itumalo. Talu le tala ua salalau atu i tagata e le i palota i le tausaga talu ai, ua faamagalo le faasalaga sa folafola e le Ofisa Palota mo tagata e le i oosi i le palota tele. O le aso e taane le 8 i le taeao ua amata ona tumu foi nofoa i fafo mai o le Ofisa Palota e mapu i ai le atunuu gasolo atu mo le aumaia o ni a latou faamaoniga o latou moni lea e omai i lea itumalo ma lea itumalo, aemaise lava mo tagata sa le i lesitalaina o latou suafa mo le palota tele 2025. Talanoa le tasi tinā talavou sa lagona lona faafefefefe e alu i mea ia, talu ne i maua o ia ona e le i lesitala ma e le i palota foi. Peitai, o ia taua foi faafetai ua faamagalo mai le sala tupe sa folafola, ae o le faamaoniga o le itumalo e palota ma nofo ai le mafuaaga o le o i le ofisa palota i Mulinuu ina ia avatu ai se faamaoniga i le ofisa o le latou fono faavae. Ua pasia i le po anapo le Tulafono o le Poloketi Atinae a Itumalo. Ua pasia ai nei lona faitauga lona tolu le Tulafono Tau Faaofi o Atinae a Itumalo i le fonotaga a le Palemene o le aso 12 o Mati 2026. Ae mai lava i le Palemene o le Fono o le aso 12 o Mati, na saunoa ai le Afioga i le Palemia Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Schmidt ma faatu le lafo e suesue ai le Susuga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi o le Taitai o le Itu Agai, o Sui Taitai Fonotoe Fesili Pierre Lauofo ma Lealailepule Limoni Aiafi i le fou Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou manatu ai ou te tulai i le aso lenei e fai lou leo e fai ma fofoga taumoli o le Faigamalo e faapea: Ua faatulaga tulaga ina ia tapu ai le mea lenei, o le toe soona lafo o ni upu le migao ma ni upu le mafaufau e faaleaga ai le Malo. Upu fou malo. A lea tou te saunoa e ese lava le agai, ese le taufaaleaga, ese le fou malo. Ma e le i lalo ifo o le 200 faamaumauga ua uma ona tana ao. Sili loa le tuu loa i le mea e tuu i ai. O le maluapapa lena ma le liulioga lena e tumau ai le mamalu o le Malo ma le Palemene ma puipui ai Samoa mo le savaliga mo le lumanai. Ou te tuuina atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faamaumauga uma nei, tuu atu i ou ao, o oe o le pao ma le pule o le Maota. Tuuina atu i le tatou Komiti Faapitoa o Amio Taualoa, lea ua matua soli pala ma malepelepe, e le gata i upu e fai mai lenei itu, a o upu e fai i le atunuu. Momoli la i nifo o le Komiti Faapitoa, Power and Privilege Committee, e sailiili uma ma vaai ai i le tulaga e fai faasalaga talafeagai ina ia tapu ai le mea lea. Lona lua, ua maea ona tapena uma faamaumauga uma foi nei, tuu atu i le aao o le Loia Sili a le tatou Malo, tilotilo ma vaai i le tulaga o le fou malo, treason, ina ia matua fai ni faaiuga talafeagai i lalo o le Tulafono, taofia uma ai mea nei. Lona tolu, ua i aao o le Malo nisi o fuafuaga i le Matagaluega o Leoleo, faatulai ai taufaaleaga i Minisita o le Kapeneta, le Afioga ia Aiono, le faletua o Vaele na tuuaia leaga i le maliu a le tama lea e sue nei po o ai. E faapena foi ma au. Tuuina atu i le Malo le faufauga e faaoo le oti ia te au. Ma ua tapena lelei mea na, o le a tatau loa ona ave i le mea e tatau ona fai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Pei ona ou fai atu, sa ou toatuli i le Atua alofa, foai mai le musumusuga mana ma le tali o le mataupu lenei. Ae oo mai i le taeao lenei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tali lea o lea ua aumai. E faatuina atu ai le lafo, O i latou nei e aafia i le mataupu lenei, Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o le Tofa ia Lauofo Pierre ma le Tofa ia Lealailepule. Faapea ma le toavalu o Ofisa Faasalalau o lo o latou faia pea le mea nei i le ao atoa ma le po. Tuuina atu ai ma lou agaga faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o ala ia o mea e faaooina atu. A o le tulaga faava-o-Malo ma le tulaga o le Malo, ua ou tapena i le Afioga i le Loia Sili ma le Matagaluega o Leoleo e faatino ai mea ia. O le lafo lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai ou te faatu atu ai, e faailoa aloaia ma tuuina atu uma faamaumauga i lau Afioga aua le faamoemoe. E pule lau Afioga i le aso ma le faatinoga o mea uma e te manatu ai i le isi tatou aso fono, ona faataatia ai lea o le agatonu o le mataupu lenei. Alofa maia le Atua pulepuletetele, faamoemoe o le tatou taeao ma le aso, tatou tuli i luma. Afai o le auga lea o le faamoemoe e maua ai le filemu o Samoa mo le lumanai, ua matou tapena ma talia aua le filemu ma le nofo fealofani o Samoa. Soifua ma ia manuia. Le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa. O le foumalo le mafuaaga o le lafo lea na faatu e le Afioga i le Palemia ma pasia e le Palemene, ua taatia atu ai nei i le faaiuga a le Fofoga Fetalai, faasaga i Taitai Sinia o le Vaega Faaupufai a le Itu Agai, le HRPP, e aofia ai le sa avea ma Palemia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o le sui usufono o Faleata 3 Lealailepule Rimoni Aiafi, ma le Sui Taitai o le HRPP Fonotoe Pierre Lauofo. O le mataupu lea na saunoa faapitoa ai le Afioga i le Palemia i le fono i le Palemene o le Aso Tofi, 12 o Mati. Peitai, e le na o Taitai o le HRPP o lo o aafia i le lisi o tagata o le a tagai i ai le Afioga i le Fofoga Fetalai, e aofia ai ma Ofisa Faasalalau ae o Leoleo o le Matagaluega o Leoleo. E tusa o le 200 faila o mataupu ua tuuina atu e le Afioga i le Palemia i le Fofoga Fetalai o le Maota, ae ua saunoa le Taitai o le Malo, Susuga i le Laaulialemalietoa, o tulaga faava-o-Malo ma le Malo, ua i ai le Afioga i le Loia Sili ma le Ofisa o Leoleo. O le vaiaso talu ai lea na faia ai aoaoga a le Ofisa o le Loia Sili. O aoaoga faapitoa ia e pei ona faailoa i le latou faamatalaga faalauaitele ina ia tapena ai loia o galulue i le Malo mo mataupu latou te avatu i luma o le Faamasinoga. E aofia ai ma le mataalia i mataupu o tagata ua faia i ai moliaga faasolitulafono ma le faatinoga o latou galuega ia lava tapena. I le pau loa o le faila po o se mataupu i le laulau a le loia, amata ai loa ona galue. Ae le o le faatoa tago i le faila o le mataupu lea i le aso a o lumanai le aso e valaau ai i le faamasinoga. O le lava tapena ma le poto siitia, poto masani faimea faamaoni ma le mulimulitaia o le Tulafono le auga o le aoaoga a le Ofisa o le Loia Sili ma lana aufaigaluega e aofia ai loia mai Matagaluega a le Malo o le a galulue ai i le Ofisa o le Loia Sili. O mataupu o le foumalo ua avatu ai nei i le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota mo lana faatofalaiga.